ជំរាបសួរលោកតាលោកយាយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរសុខសប្បាយជាទេថ្ងៃនេះមកមកអាហារពេលព្រឹកនៅក្នុងផ្សារហើយនឹងមកទិញអីវ៉ាន់ផងព្រោះឲ្យថ្ងៃស្អែកជាថ្ងៃបុណ្យគ្រីស្មាស់ទាំងអស់គ្នា ហើយឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងផ្សារហើយបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផ្សារនៅទីនេះពេលព្រឹកឡើងអត់មានមនុស្សទេអំពុំមីងណាផ្សារនៅទីនេះអត់មានមនុស្សទេហើយខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើអាហារពេលព្រឹកនៅទីនេះគេញ៉ាំបែបម៉េចអញ្ចឹងណាខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នា ตาหาไปปรึกในที่นี้គេញ៉ាំបែបម៉េចហើយនឹងនាំបងប្អូនទៅមើលទេសភាពផ្សេងៗនៅក្នុងផ្សារបងប្អូននៅក្នុងប្រទេសនេះបងប្អូនណានៅប្រទេសនេះពេលថ្ងៃតើបងប្អូនឃើញទេនៅទីនេះដេតវ៉តថាមីសិតទេណាផែនឥឡូវនេះម៉ោង10ម៉ោង10ព្រឹកនៅទីនេះបងប្អូនណាម៉ោង10ព្រឹកឃើញទេមនុស្សអត់មានទេស្ងាត់ត្រីងនៅក្នុងផ្សារនេះ បើសិនជាយប់ឡើងមនុស្សឡើងណែនអ៊ូអបងប្អូនឃើញទេហើយនៅប្រទេសនេះអត់មានគុយទាវកាខ្វេបបរបាយមន់សាច់ជ្រូកអីអត់មានទេណាបងប្អូនណាអាហារពេលព្រឹកនៅទីនេះជាម្ហូបបែបអញ្ចឹងហើយបងប្អូនបើសិនជាយើងមកខាងប្រទេសអារ៉ាប់ហ្នឹងបើសិនជាអាហារពេលព្រឹកគឺមានជានំប៉័ងមានជាសាច់មានជាដំឡូងបំពងចាជំរាបសួរ ហើយឥឡូវហ្នឹងនេះអាហារពេលព្រឹកគេនេះហើយបងប្អូនណាដែលចង់មានដំណើរកំសាន្តដែលបងដំណើរមកកាន់ប្រទេសអារ៉ាប់ឌូបៃហ្នឹងប្រទេស UAE ហ្នឹងបងប្អូនអាចតាមដានមើលការไลฟ์របស់ខ្ញុំអាហ្នឹងវាជារឿងពិតពិតតែម្ដងគ្រប់ទីកន្លែងចាសួស្ដីថ្ងៃនេះអូនមីស្អាតបងប្អូនណាធម្មតាយើងនៅក្នុងចក្រានផ្ទះនៅក្នុងចក្រានបាយ ចឹងយើងមកផ្សារយើងត្រូវឥឡូវកូនរៀងធំដែរហើយចឹងណាហើយឥឡូវទៅមើលកូនសិនដើរយ៉ាងឆ្ងាយមិនបានទេអានេះអាហារពេលព្រឹកគេភាគច្រើន KFC McDonald's ចឹងទៅហើយនឹងនោះឈីបឺហ្គឺចឹងណាបងប្អូនគាត់មានមនុស្សទេចឹងណាមានអ្នកដែលភ្នាក់ហ្នឹងភាគច្រើនសាសផ្សេងអ្នកក្លុំមុខហ្នឹងភាគច្រើនមូស្លីមដែរប៉ុន្តែមិនមែនជនជាតិអារ៉ាប់ទេ ហើយនេះជនជាតិភីលីពីនអញ្ចឹងណាហើយនេះវិញនេះជនជាតិនេះស្រីស្អាតកំពុងតែបន្តផ្ទាល់នេះអានេះអូនម៉ៃៗអានេះខ្មែរសុទ្ធហ្មងនេះខ្មែរអង្គរសុទ្ធហ្មងបងប្អូនខ្មែរអង្គរស្រីស្អាតខ្មែរអង្គរឥឡូវបន្តិចទៀតបងប្អូនឥឡូវរងចាំម៉ៅដំស្វាមីសិន កំពុងតែហាពេលព្រឹកជាមួយកូនព្រោះអីថ្ងៃនេះអត់បានធ្វើអាហារធ្វើម្ហូបពេលព្រឹកទេព្រោះត្រូវមកទិញអីវ៉ាន់អីហើយកូនតម្លៃហ្នឹងកូនតម្លៃហ្នឹងកំពុងតែហក់លោតហក់លោតហើយបងប្អូនកំពុងហក់លោតចឹងអាហារពេលព្រឹកនៅទីនេះមានតែអញ្ចឹងឯងមិនចង់ញ៉ាំទេព្រោះវាញ៉ាំអស់ហ្នឹងវាប៉ះពាល់សុខភាពប៉ុន្តែយើងចេះតែបដោះកុយទៅថាចេះញ៉ាំទៅព្រោះវាអត់មានណាហើយណាមួយយើងត្រូវពេលខ្លះយើងត្រូវ បដោប៉ារិយាកាសខែបុណសំដៅហើយបន្តិចទៀតខ្ញុំនាំបងប្អូនអញ្ចឹងប្តីតឡាយចំប្តីប្តីសម្លក់ឲ្យដល់មើលឡាយឥឡូវតាអញ្ចឹងយើងធ្វើដំណើរទៅមុខអូខេហាន់នេះហើយពួកបដោនហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំនាំបងប្អូនទៅមុខអត់អាកូនត្រេននឹងវាវត្តវត្តវាប្រមនៅស្ងៀមអីអញ្ចឹងណាអូខេតោះឥឡូវនេះយើងនាំទៅមើលមុខដែតអាវកអរ៉ោនទេអញ្ចឹងទៅមើលខាងមុខតើមានអីគេខ្លះបងប្អូនណា នៅមានខាងក្នុងមានអីខ្លះលេងបានដើរហើយអូនអើយបងប្អូនអត់បានដើរនៅទីនេះគឺខ្ញុំដើរបងប្អូនណាល្ងាចហ្នឹងម៉ោង7កន្លះនៅស្រុកខ្មែរអូនមីនឹងច្រៀងចម្រៀងមួយបទជូនលោកអ៊ំលោកពូលោកមីងទស្សនាកំសាន្តនៅយប់ហ្នឹងណាយប់ហ្នឹងម៉ោង7កន្លះនៅស្រុកខ្មែរអ៊ំពូមីងណាម៉ោង7កន្លះនៅស្រុកខ្មែរចឹងអ៊ំពូមីងកំភ្លេចតាមដានកូនមីងច្រៀង
À lâu này ôn mây mây nâng nâng vô tất tập hiệp nơi khăn ông xa. Hay à lâu ai mơ con trend sân dầm thọt xa. Nê con trend. Con trend. Hay nơi khăn ông xa nâng nê. Hay ở rô khả áo ấy bóng phô nai thọc thọc á ná. Ờ khả áo nâng à lâu này kì bị cho hà sắp hệ rồi. Tam bất khả áo nơi tin đi á. Brand kê sốt sốt á bóng phô ná. Lô lô ná. Mùi tay bầm bơl bầm bay rì lê. Bật tỏ bì bị cho tờ lấy á. Mùi tay bầm bầm bay rìa lê cái áo kia sát sát á ná. Ừ ừ ta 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 ừ khâu chất sát đúng á. À là bò mùi sân con giống á. Con giống á. Ở bộ mình. À là bò con sân. Bò con sân chạm bằng hàng. Ông bố mình ơi. Mơ một cái nhóm mê. Một cái nhóm mê với ông bố mình. À lời nè cái áo á. Nhóm nôn bóng phá ôn tụi mơ cái áo. Cho tụi lấy thọc thọc mên tên. Nó xảy rạp cái bóng đá bóng phá ôn á. Nè cái bóng đá xa á nè. Bóng phá ôn á nhóm nâng nôn. Nôn tờ bật đọp toàn hơi. Nâng miên ở vầy phái chẳng á. Nơi kháng khăn ông đâu. Nâng miên ở vầy đẹp phái phái. Hay nơi tin nơi. Ờ nè cái áo á bóng phá ôn mơ cái áo kê sạch lò lò nhóm nôn tụi mơ á. Nhóm mình nhóm vậy tới bông pha ôn á nhóm thọt ở bông pha ôn mới bông pha ôn công cho lắm á nhóm mình men ba khang thua ba khang lụa tầm ninh ấy tê cá lai bao nhóm còn à còn tay bằng hang ở bông pha ôn vô lòng pi nay vậy văn bật tê kê nâng viên tầm lai bay mạnh chăng á chăng nhóm men nẹ khang lụa hang tiệp xa ấy tê cả cái lõ lõ mùi ta bầm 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 bảy hiền lê brand sốt đó bông pha ôn á brand nè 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 brand kia hay sạch kia nâng phở pi bảy chín năm phẩy chín năm gót khôi đây cái áo mui ta bầm bơm bầm bay ria lê chẳng á nhom con là phẩy bông pha ôn ha cái áo kia nâng miên stong đà mới nè mui đọc ria chieng bầm bơm bay ria lê nè hay brand nè bông pha ôn á brand bông pha ôn á brand sốt món á miên brand copy nè từ lấy á cả ok nhảy mui tầm bơm bảy riel hai sạch lo nước sạch rập bông đào tinh cả ao nữa hay nhầm nâng non mà vay đặt play tiền chẳng á cái pẹt chẳng là lo dừng lụi mời kiện tới chân á cái pẹt chẳng là cái đào xá hay ở tinh tiền nhầm nâng non bông pha ôn tầm mập xê chẳng á nhầm bông pha ôn là nhom bạch chạp bông pha ôn là cho bác thang nhom nẹt lái nhom khổ ăn ao mơ pi tầm ninh pi tầm lái xe nhom bạch chạp cho bác ha nhom mình men bằng hai hơi đồng bay vô tiếp xa vô mình lụt tê chân bông pha ôn bạch chạp hay bạch chạp tiệt nhom khổ ăn ao mơ bông pha ôn nó riêng sắc xa tha bờ bông pha ôn chân bờ rốt xì rư chân tinh đô ấy ta đồng lái nó sọc kê nó về dạng mạch anh ấy khổ ăn là nhom chỉ nẹt ruột nơi tin đấy nhom khổ ăn là trên nẹt nom po rồi miên ông pi tiệp xa na bông pha ôn á ông pi tiệp xa nọ cái pẹt cái bật mộc chăng á bông pha ôn á nọ cái dọ cái dương mơ chăng tới hay cái ao cái nế cái ao cái nè khơi nhót cái pẹt cái đá cái bật mộc bài mạnh mộc thì mỗi xoa mây hay bay câu lời rong chăn xoa mây hay nhưng non bông pha ôn từ mơ cái lại lụ cương ở lăng ca cương ai xem nó không đâu lời nó á nàng ai nẹt khla tới quật cất tha nhom lai chẳng đầm bay nuông mình nư ba khăn vô mình nư mình sẹp đau lên chào bật tê đau ấy chẳng ấy nhom bẹn tê nhom còn à bằng hai bông pha ôn đây chẳng ấy ở vô làm pi vô đăng lâu nay đặt côn thiết à hot ra bông pha ôn nó khai từ côn lẽ nè chăm vào đây nọ vào đây nằng coi nhám à chẳng dân tao bật toàn thấy tiệt anh ấy cứ lấy lụa tủ sạp hay nó cái áo kê nó ở brand sọt rộp chung cái miên khai chân nam kê bông pha ôn ngay bồn ngay ấy chân cái miên mà chân nam chân miên rớt đơ bình cho tầm lấy mùi chân nam tự bay đong buôn đong khăn ông mùi chân nam á bông pha ôn á khăn ông mùi chân nam bay đong tự buôn đong chân mùi chân nam bay đong buôn đong nâng nó bộ rạp á cái bông côi dục lăng này bông pha ôn ai mình men tha sau mấy covid nâng nó cái đào tinh á, khương lăng ca nó anh ấy lụa bơ chê, lại lụa bơ chê việc song tôi chứ nè, anh ấy bơ chê lại lụa nè, anh ấy bơ, cái bông là lụa bơ, anh ấy cái ảo,
năng ai nhom nhom phải chạy cho ba hai bông phaôn để sắp nhom hai bông phaôn chui comment nè na để xua ấy chăng ngon ấy hay prap mong pe và liền tin đi tầm mong đọc chieng pe prap lên á nè cái phải cho chặt sắp hệ rồi bông phaôn á phải cho chặt sắp hệ rồi tới sam sắp hệ rồi khơi nhé đầm lại cái lâu cái như thế đầm lại cái á hay nó miên bà to tiệt nhom của anh là chạy chun chạy đầm nâng pi xong bà rẽ nâng bà tê xem xe nhau bông phôn mơ chẳng hạn á miền lụa của bố lụa của áo anh ấy cương của áo khmer miền của bố anh không nói đâu ăn miền mà hộp khmer tê ăn miền bà bò mòn bài phơi mòn ấy tê nơi tin đi bông phôn á anh ấy hạt lại anh côn say bông phôn à anh ấy cái lại anh brand cái sọt sọt đó brand sọt sọt hello cáo cái sạt sạt hay nâng miên cái lại sạt tiệt bông phaôn á thật tiệt nhầm nhầm nom mọi bông phaôn mớ rộp sạt nhầm bằng hai nhau mớ bên đây nhầm mẹ nẹt lụa tê chẳng á hay bông phaôn chăng ơi nhầm lụa nó còn nhầm mặt lụa đây bông phaôn chăng ơi lụa còn nhầm lụa đây bông phaôn á rồi bông phaôn mớ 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 nhóm pay và lia nên cứ pay và lia phải em là em cho mối xoa mây hình câu mình phụ ai dân câu nữa hay diêm này diêm mà à tôi nhưng chẳng á để cho chia tập rạp à tôi nhưng chia tập mơ cái lên lăng nhưng lại thẹn đấy nè bông phụ nó mơ má lại thẹn lâu tao bật to tiếc đó bông phụ nó tập mơ một tí ngoài đây còn đang coi nó tập một tiền hot chùm nu hí hot nè bông phụ nó còn nay dân thưa vào bay đây chỉ riêng lo hơi bằng hai pet ao dứt dứt làm bán đấy à lấy trăm tiền tiền sân bóng phố này ăn à đây xài xài làm đây cái lại lụa tật ập kê bóng phố này hay Ivan kê nó tàu bờ to hay nó cái lại phải cho tầm lại kê bóng phố này bon cho làm nhưng phải cho nó anh ấy rộp rạp ú anh ấy cao sắp hệ rồi bông phô nè cao sắp hệ rồi ú đã hoa tháp bơ đầm lây mà mơn lôi khám ai về nơi thầm mà bón ấy nè bông phô nhóm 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 xong bởi chạy bông phô nè cao sắp hệ rồi bởi cho nó ú đã hoa tháp đầm lây mùi mơn riêng ú đã hoa mà nơi trâm tái trầm buôn bón tê chẳng á phải buôn bón riêng tê chẳng ở lọc bu nè mình nè đại ban mơ ca lai đọc bọc nhóm hay bởi sân chỉ miên nè khom mân nè quạt xua rư có quạt mình toàn vô lòng pi nhom chụp bắn nhom mình ai miên pe bộ sai nữa không lại từng ở nia tê đời xa ta nẹt mờ nâng cứ mờ và to á cho ra chẳng ông phong minh nẹt na đại vô lòng pi nhom ông phong minh chui khăm mình chụp nuốt bộ sai chụp nuốt nhom phong anh đi rộp kia nó bông phaôn hay mờ lại và đỡ nó mờ côn tư nó nhom lợt côn sân lợt nhom lợt sân bông phaôn này hay nhom non và to tiệt mờ sai rạp tiệt mờ sẽ rạp bơ mẹ tây sân mẹ cảm ơn này mẹ bị cảm ơn này thế là lâu rồi tôi tiếc con và đá tàu và to tiệt bằng phẫu nè anh ấy mình toàn xa thôi mấy anh ấy xa này chết tiệt bằng phẫu nè hay ở nè mơ cái lái ao tận loạt kê có phải cho tận lái đây chết sắp hệ rồi cái lái ao tận loạt kê anh ấy sơn cương brand đó nè bằng phẫu brand cái nè tinh pram ao á thao thao coi bằng phẫu bài trường cái áo ấy bài trường cái nó hai lâu con bà đào nó ở lâu ai y mơ hay từ mơ say say tí tí nhóm rõ bà riêng ẩm pi xem xem chẳng mơ tí tí nhóm rõ bà riêng ẩm pi xem xem nhóm nôm từ mơ say rạp tí xin bà bông phụ ôn mơ say rạp xin hay nhóm nâng bà vô lòng pi ẩm bà vô lòng pi rương cách ca xong ngắt cách ca xong ngắt cái ca sống ngặt anh ấy cái lại chốt say say ở rạp anh ấy miên cái áo để giúp cái hay cái áo thơ đầm nà nhầm nòm mà mơ hơi nhầm nâng ao bông phải ôn vô mơ phải cho tầm lấy bông phải ôn tầm lấy nấy cho vào má chất sắp đồ lá mà nơi tầm một hay riêng chiến về cho tầm lấy khăn á mùi rộp sạt sạt á nẹ miên thùng thùng ý ý rộp thùng thùng sạt sạt á cho hả lỡ nâng hai ông phụ mình nha bạn bỏ sài ai về như ngay thế nào nơi tin đấy cái lũ miền sông đá bông phôi nữa chật mà nữ coi chẳng đè
nè mà nơi tin đi ọt chè màu bọc prà bê prà đây prà đây ơi mơ hay nó mơ tớ bông phụn hay dân mơ nhom nè mơ mây mây nó chăng á bông phụn á mây mây rồi ngày ơi bông phụn mơ nè chăng cái điệt cột bông phụn chăng khơi chỉ rắc thế nó đang ơi mơ bứt bứt đó bông phụn á bông phụn cũng chăng tha bọn phụ huynh cũng chạy chăng ngon tha bà kê như vậy pi rương y răng rư y rạ y bọn phụ huynh chạy chăng ngon kịp sai tạ tu ở tu hả anh ấy mình sai tu ở tu hết nè sai bà to là mỏ hả bọn phụ huynh á ôn mây nó sai bà to là xong bây tạ cút nó cứ vô cút to là đấy bọn phụ huynh cút nà thông tu chơi thọt ôi mơ ơ hả linh mơ nhầm phép đâu ôi mơ hả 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 ai lên nhân được vô nó mà yes à tôi nhân khôi đây đó mơ nè phiền pê màu ông bố mi này á tạ thiên và thôi bật lư xin bao bơ nè thôi bật lư lên thôi bật lư cái tạ thiên tha cái tha thiên dân mơ kì hay nông nông miền bật to thiệt ông bố mi từ mơ pro hòa rạp mơ lớp liền nè nâu nâu mơ to thiệt ông bụng đi nè hay giờ nhầm lo mơ bà to á hay nhầm nâng dậy dòng pi chụm lại chụm khăn chẳng á hay giờ hot á bần tay sbai nhầm sbai chất nó ông bụng mới nhô nhầm sbai rõ ngay nó bà xua tha con mây mây miên cái đây sọc con mây mây miên cái đây sọc đọc coi sbai bụi xoay xoay rạp á khẳng nông bật chất chất đây bông phụ nè bần tay khẳng á khẳng krau khẳng krau bật chất tại con nông cầm loạt mơ bằng phụ nữa sật tập rèn hơi sật khăn cỏ ốp ngồi ngục hơi rồi sật là bật cái áo với nhá bằng phụ nè mơ cái áo đi à lâu dừng nuông mà mơ cái áo đi giúp bà sợi rạp dừng nuông mà mơ cái áo đi giúp bà rạp á bằng phụ nè cái áo đi giúp bà sợi cả đi sợi trai áo đi giúp cái nông bài mà chắc bằng phụ hello chui chạy lấy xe mẹ mui tao không bay câu là lại ai đó thằng nạn đang thấy chọc đai món nó mà nó ai ba đã lấy nhau nó sân của con sân nó ai phụ năng rồi sao cái áo sạch xí bằng phụ na bằng phụ na bờ sân chia sạt lạnh hay bình chân mai à côn mây nắng à bay côn và đá à bà cái lai bay côn và đá nắng chạy lên nhảm vui xạ mới bằng phụ xạ mới xạ lai về trăm ngày chẳng to nè xạ sật bẻ na sật nẹt miên na bông bầu na đây ta xí đây đây ta bạc cát côn này đây ta bạc cát côn đây ta xí tại bông bầu mơ cái áo ghê á ôi nhóm phay khai tạ côn nó bị căn để vô nè bông bầu mơ cái áo để dùng sật mơ hói á mơ chật đặc kia á mơ chật đặc kia hói á hay cái áo kia đi hay mới chốt á, mở đá tới nhá nó khlum tới khluôn nè, bông bông ôn nhói mơ đó khlum tới khluôn nè, tay mà mơ cái áo miên mơ là sắp bay cả hôm á mới nhầm đại chật định thôi nhá miên mơ là cả hôm á nâng cái áo đây giúp cái áo cái áo bật cặp tui cho bông bông à bật cặp cô nó, mơ hơi á cái áo bật cặp cô mơ hơi á thôi nhá, mơ mơ ao cát cố nó bông hôn mơ hái á nè nhé cơ bộ ôn lại tròn kiểu mơ hái á khlum ta nông ấy nè nhắm sợ sạch bọc pe bông hôn này nhắm sợ sạch bọc pe sạch chim sạch ôn nhắm sợ là bọt lầy bông hôn sầm máy á ta cầm lăng khăng bọc pan nè mơ hái á mơ đau mơ cái áo mơ hơi bập hiện luôn ai bập hiện hẹn đi rộp kênh dục kia
rộp bông phô nà à khá là khơi như xì lại ngồi bật to phô là hơi ngồi bật to phô là hơi xì à chốt chốt năng bông phô miên khơi mà nè mùi lại nè khăn ông đi nâng á thấy nhá ôi mư hay anh ấy cả lãnh khăn cả ôp anh ấy dân kênh mà dục bì dục ấy cậu huông tật ọc nơi tin đi bóng phá ôn à tật ọc nơi tin đi á đã cồn sân bóng phá ôn ai chọc đáy nè chọc đáy á bóng phá ôn chọc đáy á đập lô chiếng ông phương bình ai nâu nấy khlum đà khlum ấy nè bóng phá ôn bằng cầm bạc á mà nèo ní nha bông bà ôn bông bà ôn chạy chẳng thành chạy bông bà ôn hả cho đê à ôn mấy mấy á nâng nế kia khlum chật chật chẳng bạc mau tích chạy ôi ngon quá ôi bạc mau cầm bạc bông bà ôn ai khlân cam đi cậu ôp chung ngôi chung ngục cậu ôp chung ngôi bông chẳng bà đây cậu ôp chung ngôi mơ hỏi ôn ai mây mây đã chờ họ bình gào ná mơ hỏi à khởi nghĩa đá tinh gà quá hay nâng bà to phải phải tiền ôn mấy mấy và như vậy về riêng mình đứa ơi ông cô mi nâng cứ bật bật cứ cái hai tha xoay vô cái hai sừng kẹt á cái tham mình đứa bông pha ôn này anh ấy bị bà ôn mấy môi bị ôn mấy môi á mình đứa men chật len đấy mình đứa men chật len đấy bình dây dây cho ba miền hạt miền pha có mà anh dây hay anh dây rương ấy mình cho bác miên hạt miên phó thơ ấy gồ việc miên ban cách ca đây miên ban là tập phó đây thấy chẳng á nó mà mơ tiền mình ư mình men trở lên đấy nè mình ư trở mong á mình ư bất á ôi họt á bóng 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 mơ xảy xảy rạp tiền hả lời ôi tỏ xu đó là cầm rạch nè rẻ lại tôi mà điểm đà nà miền miệt thì hơi mình coi bóng phố điểm đá miên á mờ ỏi mờ tích mới coi giờ sụp bùa chưa ta tiền từ một tiền mở pro hay từ vào đây sân bắt vào đây mờ nơi tin đi miền covid miền tràn nơi kia mà rồi ôn na nơi tin đi á nơi tin đi bởi trong bản sát mình vãi mà nơi tin đi ở Sài Ả Rập á Sài Ả Rập pro bóng bóng khơi nhé kia đà tin tật là bỏ brand cái đa tinh là bọc brand đâm bay mấy mở hai à lời nó bật vào đây bằng phải ôn à vậy là tầm khăn cứ bật vào đây à lâu nữa rô vào đây và đã nhầm đừng vô ở vậy đã bị say chun bằng phải ôn thiệt á rô vào đây sân rô vào đây đây năng nở na thế tao tao mơ và tao tiện tàu hàng khăn ông mà đón à nè đây tàu chở xe đà ruột đây là khơi nha tàu bắt to tiệt hay là ngờ cắt bắt thoi ca như vậy tay hot nơi tin đi kê bắt tê kê nâng sát nó bông pha ôn hai nơi kiên phân ông có sát hơi nâng hờn đi nọ mơ
hay tật ọp kê xâm nhập chân chết Ả Rập pra bông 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 á tật ọp xâm nhập chân chết Ả Rập pra đồng lấy pi bầm bay rồi ha sắp đợt lạ là mặt đọp tôi chứ tại tật ọp kê nâng mình men bờ sân chị bánh với cái ôm mà tất tập biệt tất á bánh mà đón á bông bông á hay bộ kê nâng liệp tật ọp kê nâng đôi chị prên bóng á liệp tăng bị chia support với cái ôm này chẳng bờ sân chị dân đau chân chết Ả Rập với nhá cái ôm khăn á bông bông có ốp chung ngôi chung ngục tầm mà đòn là nhóm an bóng phá ôn xua ấy là bóng phá ôn viên xùm đô ấy xua muốn nó nhỏ toàn bàn an à đang ở bóng phá ôn xua ấy là nè nè bà chọc tờ lấy đừng à bóng phá ôn à sao bà chọc hả nà nè mà mờ chọc bà hay bóng phá ôn mới chọc bà hay chọc bà hay cho bà hai bông phải ôn cho bà hai ông bông minh cho bà hai đập con vậy cho bà hai vậy tới lại pe lại đó thân nạp vào đây đồ tụ sập sri lãng quay lại lãng anh đi pro hơn á pro con cái này bông phải ôn á hay mà đặt cái chỗ lên này hay giờ đang á đang sống mà đang mau cái vô đang việc bọc mọt đang vô đang việc bọc mọt phải bọc nền con bốn mà lắm vô đang bọc ở đang ao mặt ទៅបន្តទៀតទៅបន្តទៀតទៅបន្តទៀតទៅបន្តទៀតណានាំទៅបន្តទៀតទៅបន្តទៀតហើយឥឡូវនេះទៅមើលនេះទៅបន្តទៀតណាទៅឲ្យវាដល់ផ្លៃផ្លៃខ្ញុំបាត់ប្តីខ្ញុំនឹងរួមមិនឃើញរួតឃើញប្តីទេបងប្អូនណាបាត់ប្តីអ្នកលក់គេនេះក៏គូតគេស្អាតដែរ mới nè lụa cái cút sạch đấy bông phổ nè cái tròn sọ tì tùy sạch nè lụa cái sạch đấy bông phổ nè thơ thèm thơ thèm tìm mấy xong hộ con à lỡ tầm mơ vay đẹp lại tiền tầm mọc tiền nhóm rùa chân năng xa ở đạn phải châu tù sạch tích sân tầm chôm mọc tì phụ ấy ọc thơ mò đã lâu nè nơi tin đi á bông phổ nè cầm lịch nhắm tật à lấy nước ọt miên này bắt đây tinh tật hồ tật ọt toàn khơi nhé miên là anh đi chấm ơn tí tiện nhầm dạy prạc hai dạy nẹ prạc hai nẹ muốn nẹ thư ca nơi tin đi á mấy bạn là sợ bài hay nẹ chấm nạ sọc giống á
prom đô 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 đang ở sài mong ta hiện đô đang ở sài tơ mong ăn tơ vô nưng á hay hay chết khăn tơ mọt tê ả lật nưng á chết bị chặt bị dạy nha ở chết bọc khnê bọc ấy chlạt ả lâu ni khnhom khnhom lục đai vô chnang sạ sân sật là sku nè bông phaôn nè sật sku vô chnang sạ mau nè vô chnang sạ đặt châu sân ở thmò nhom ở tơ bọt tiệt bọt tọt tọt lại bông phaôn nè tớ mơ ở vậy đẹp lại nó chua nó tiệt hay bởi giúp lao với bạch đá thì đời xa nhóm miên côn chẳng nhóm rút đá bê bắt nhóm lại cho lo á xua chong xua từ một đục bài ọt nhóm mình bên khăn thua chẳng á bông phá ôn hay nà môi đời xa tại tìm môi đầm lấy việc không hay môi kia mình toàn bác bông phá ôn hay dương ở toàn đăng thang hàng trên đầm lấy này đa lên màu mà đoàn tiết nhưng dạng này ông bố mình bố ấy sự thà nập hiệp cô ca về prai bố là ông bố mình chân chăm bê chọc Covid nhóm vô ở vây tình ở đây để chấp bác nhóm nâng bạc bóng phá ôn hay nhóm lại chôn bóng phá ôn bà chạy hay bà chạy tiết nhóm mẹ nẹ bạc hàng thua tê chân á đầm bay mẹn tha ô vậy chân tâu oi mơ chân rư cọp sắp sai đầm bay bạc thua rồi lôi khuôn ấy mẹ nó nà bóng phá ôn ôi chấp bác rồi chỉ vật nhom nâng bông bông khơi chỉ vật nhom rồi nơi tin đấy đôi ta chôn chết ở rạp đấy bông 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 được phịa tới mơ hồi ngày đó phịa đó nhưng đang rùa vào đây cái ao cái san san đó bông bông nè nọ thấy nhá phải cho tờ lai tăng o sao ta phải cho tờ lai cái bộ ấy có phải cho đấy nè cái bộ ba sắp phịa rồi anh đây Shirley and Kate cái nè khét cái nè anh ấy nơi sọc mai dân của miền bà năng đây nè nè hà sập hệ rồi bằng phao nè hà sập hệ rồi à lời tâm mơ sân cái lỗi chua bất đây bất đây nhóm bà sân chạy bắt chẳng ở miền này thật rô tinh là bà ấy ở nhóm rồi anh ấy khướng lên là ca khướng lên là ca kê nè kêu đây là ca kế chân dân mơ tới tới châu là mơ hẳn nóng ở hiện này nè nè lụ kế nè yeah mặt mặt tao tiệt tao tiệt hơi chào mọi người tao Gucci này Gucci ok đã rồi đẹp rồi đẹp con à hàm mầm tí đó con này mầm tật thế nó nó mầm tí con lá đó vậy lật nâng bàn đê cho bằng phố này lối cho bằng phố này lối bên tên mong con như mắn kê nhảy mầm con nó mầm lá đó vậy sửa khuôn nó em mong con nhầm tự lẹ khuôn này này cơ bộ gây bằng phố này tao à miền khmai này miền tít nè bằng phố hay ở mọc sàn đấy ha chôn chia đặt ráp cái chỗ chất phở khăn nè chân dân đào mọc sàn đang ngọt miên khăn chạy hay bằng phồn bột tơ khang sợi lăng ca với chạy tơ khang khăn đi ấy khăn nó cái phở khăn miên khăn cái vậy tơ cái phở khăn nó bằng đấy khăn có ốp khăn à bằng phồn bờ sân chỉ bằng phồn máu thì đấy ha chỗ chất đặt khăn có ốp đó á chân cái đốt ảnh đăng á cái đốt ảnh đăng hay nơi tin đi cái prà à khlâm cái hơi khlâm chăn dương á bông phụ á chẳng khlâm chăn nâng phuộc hàng ả rạp cái vô mà thơ tật ọp nơi tin đi á cái vô thơ tật ọp chẳng à cường đã đốt cổ ốp nâng nâng khlâm chăn bông phụ á khlâm chăn đốt cổ ốp nâng khlâm chăn á nơi cường tật ọp hay tật ọp nâng cứ tha cổ ốp nâng bông phụ này cổ ốp bù nà y tha xoay mình sợ trời khi này ấy tình là tập ập nâng mạnh tư và tham bồn này thở thở lọt chê ấy á và đây em sợ là anh phở tập ập và rạp nâng câu mong vậy tới liếp mà tích nâng liếp mà tích cái nó tập ập đẹp và liếp lơ cả áo á mình vậy pinh mùi thang ngay á pinh mùi tích tập biệt tình chẳng á có ốp mong tư bật to tiết á à lời ní kê nhài chẳng á lời tơ bật to tiết hay bật đầy lộ sùi hay xoa mấy đó mình đăng cho tơ khăn na khăn này xoa mấy
tới khang tiệt anh ấy mui tập pi bay riết này anh ấy có miên thao cái bông phồn anh ấy mui trâm mà mơn này ao này ao này mui trâm mà mơn này chẳng á mui mà mơn á này anh ấy mui mà mơn á bông phồn này anh ấy mui mà mơn á ao mui mà mơn tai mui mà mơn là tin đấy sợ miên mạng tiệt đó bông phồn á này mui mà mơn á bông phồn này ao mui mà mơn lôi khmai mền mơn lá nó mơn khmai hay mực sạch kế sạch mùi mỡn bông phồn mực sạch mùi mỡn á khởi nhé sạch kế sạch đấy bông phồn sạch mùi mỡn á hay sao vay mua thế mùi mỡn á chẳng á hay đay ôn mấy là liệt khlành thơ thơ chạy chiên đay năng đay năng sa nung chạy chiên nè áo mùi mỡn bông phồn mực sạch á chẳng nhom chong chỉ miệt phép bông phồn chạy nẹt khang rô si khang tiệp sa khang cả áo á khang sợi trường ấy á nhom riệp rọn chị bông phồn là lâu mờ như thế á cả áo mui mà mờn miên mạ mui mà mờn lôi không ai hai mờ mờ cò cây phong mờ thân nề cây phong á mờ thân nề cây phong sạch đấy áo này bẹp trắm chân năm có sạch cây lọ đây sạch cây tôn sạch cây ập chạm mui mà mờn đấy đó mờ hai đầm lay mui mà mờn mờ đầm lay mui mà mờn lôi không ai hay nơ miên cột xem xem à lại đấy cứ kê trong vậy thay cây miên brand bọc cây sông qua thả brand năng tàu giật thao lại năng chăng á tôi này anh lụa lũ ơi ta copy stock đã gọi bạn đây chấm này bông pha ôn khá quạt tình cái áo quá kìa tha họ anh đang brand khơi vay cho mua hình chẳng á dương ngọt đăng á thì dương vay cho mua hình dương kìa tha ô anh đang miên phạ anh chẳng bà hai chết đọc riêng rưu phèm đọc riêng đi tạm bất mà mơn lôi khám ai bông pha ôn tạm bất mà mơn lôi khám ai chẳng á chà chẳng nhóm chong prap ôi bông pha ôn hay là bật trô tha ôn mây nâng chạy dùng lệch tìm xa nâng ngày văn xem xe hơi bà sân chỉ còn là miền tất chật đôi ôn mây nâng chui chạy dùng lệch tặng ọc nha tử chẳng á chạy dùng lệch chẳng dơ ngồi đăng tha brand class vì chú mua xe hay nơi tin đi kia ọt chép mọc chép bà lòng tha là bó chép thật vô ấy xin cứ đăng xin copy cứ ọt miền này chẳng á ọt đăng tha nè ả mạng nâng đầm lấy việc bản đăng anh ấy bì riêng dạy cái class mơ bì riêng anh ấy bay miền bay riêng buồn riêng miền mơ nó tám đăng á nó mong bà ôn cái áo cái này tai cái áo cái sành chị mới nè anh ấy môi anh ấy nè khi nhé spray bao cái anh ấy tầm lại vía bao man đôi chưa tung vào môi Paris là nè cái miền nè men đấy bao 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 ôn mà hai á hay mà sạch cái á mà co cái đế á thề cái á chẳng cứ xa ta thề cái hay à nhóm bằng hai tiệp xa ôi bong pha ôn mơ group tầng ơ bong pha ôn na tam lai rồi bọc nhóm á nhóm tam lai rồi bọc nhóm nhóm bên bằng hai tầng lại mùi nâng ấy nhóm bằng hai tầng ơ hà linh nơi khăn bật tê nâng bằng hai tầng ơ bằng hai à na cút thông cút tô chế cái nhóm bằng hai đây bằng hai pi mình đưa bằng hai tăng pi Ivan bằng hai tăng pi Mia chẳng á tầng ơ riêng tiệp xa xin nhóm bằng hai tầng ơ nhóm bằng hai tầng ơ chăng mà sân trên ta na comment bắt đây bắt đây đang à ôn mày lọc cháo lại prap hai lọc cháo mình nói như nhảy vậy chăng bằng hai nhói mờ chăng thay văn khla việt thau hay việt thay bài mày ở bong pha ôn đăng á sọc kê nâng chai lôi được là ở đây cái chai lôi bờ sầm đẹp nư lv nư brand thông u anh úp cho tờ lại cặp bong pha ôn à sầm đẹp brand thông chăng anh ấy nẹt lũ á nẹt lụa tật ọp kê nó có bẹ cái áo sật đội nhẹ thơ ca thông thông chắc á bọn phụ nữ nẹt lụa tật ọp kê á nẹt lụa tật ọp kê hay họ lơ mơ chắc ba kê miên cara ấy cara ấy bọn phụ nữ cara nó cara ấy đang bẹ cara ok rư ấy kê bẹ cara nó trôi chật mơ อันนี้เกี่ยวกับปงอ่ะง่ายแค่นี้น่ะมันง่ายหมดนะอันนี้ฟิลิปปินส์บางคนฟิลิปปินส์มีแค่เมียนตีสามมีจังอ่ะอันนี้ไปจ่อตะไลเนี่ยอุ้ยบางคนจ่อตะไลกลับมองจ่อตะไลกลับนี่อุ้ยยิ่งสบายจัดอ่ะบ้านโกนยิ่งเก่งลูกบางคนนายôi chị vô ông bông mình nhầm lại mà sợ bài chất bông phô này nè nhầm sợ bài chất ở lời ní con mê ban kênh lũ ai nhầm sợ bài chất đó ná nhóm á nhầm bà chạy hời chắc bị thằng ai ní tứ nhóm qua là vậy được nhóm thơ bơ
ta nè na hiền comment hai phần đây phần đa đăng tập blog chào like up tục tập hiệp nằm bay ở riêng sốt bờ to ở mơ bờ to cảm giác phần này chứ bằng bốn vậy tớ anh ấy còn là ca mơ to hay vô bật bật á vô rương bật bằng vậy tớ anh ấy hào rương bật á anh ấy rương một nước lâu quá bằng bốn à mũi dương mơ rương không thua tua mơ rương kề bật đất á anh ấy rương bật á hay nâng vô đăng pt sam xem xem dương vô đăng thay anh ấy tầm lay à mấy anh ấy tầm lay mấy cho anh ấy tầm lay mà đấy nè bằng bốn chăng quan ta ao này anh mơ hay này anh chê nhóm nhóm lọc cháo đấy à lâu dương mơ và to tiệt bằng phụ nữa ha nè nè đi gặp brand này bằng phụ nữa brand kia này tụm lại đọc đọc riêng lại bằng phụ nè nè đi brand kia đọc đọc riêng lại bằng phụ nữa cái ao này cái ao kia nó brand nó đè nè brand kia nó đọc đọc riêng lại nè à lâu dương mơ miền này khai miền đọc riêng chieng miền pay riêng chieng chẳng á nó tụm mơ anh nung pay riêng này cái ao hay cái ao pu của miền đó bảo ao pu thau thau cái bị cho tơ lây họ đong thọt tại y y à lấy tới chỗ pu sân nhầm chỗ mà y à lấy chỗ tới pu sân á tới rô pu mà lấy pu trong mơ á và trong mơ đã ok comment ok nhầm chỗ tới pu ở mơ pu chuồng cá pu của trong mơ pu comment đã ok nhầm từ bằng hàng khao li ô pu hay nâng cái ao pu ta đồng lại dạng nà chẳng á comment đã ok bằng tờ ao mơ rồi đăng tham biên lại trong mở đó, lời dân tầm mơ tha tầm lại cả ao nâng về chẳng nào bằng phổ nữa, hay miên cương ở hot hot hơn mày hot bãi bằng phổ nữa, trong vậy thay dân từ hot pran của hot đó, dân từ hot pran của hot, hay dân từ từ thơ ấy go về anh ấy dân chặt tóc hai dân đôi đa hot pran hay dân bãi với dân chạy lệ cho đường lò lò mày nói bằng phổ đây ôn bắt vì mẹ con bong bắt mỏng bằng phổ nữa ọt khơi như mỏng đào ru ọt khơi đang chỉ lùi tàu ná bằng phổ bắt đây à lấy vì na trong khơi pu không mình khang pu khơi đập pi nè tê y y trong khơi sao anh chiến pu trong khơi đã không mình mà nhầm ao khơi khang pu nhầm tầm mơ đành tao bị pù pù cho tao y y tha pù pù nâng kỳ lũ bạc mạnh chẳng á vậy tới nhóm xong bà chạy tha rõ ca lai rõ bọc nhóm cứ vậy tới cứ thôn thiên nâng nông bà tê nâng nhóm bằng hàng bì phân nùm tức đầy phân cho xong bà rạc ca nôm chanh nâng bà nương bà nương vậy tới nâng nông bà tê nông nâng cứ trao miên ở vậy cứ ô nâng chạy chôn chìa bà chạm chẳng á còn tha viên nâng ách môn hình cao nâng xem xê nhá à lời nấy từ hàng pu trong khơi nhá na từ mở pu mà đờ con nó hiệp sầm bạch cả ao kia nó tin đấy cứ sạch kia lò lò bằng phổ na chân ọt hiền vô cả ao mau bờ sân chỉ chân rư khang ẩm ra chứ mẹ đôi khi à phần tai vô mau tin đấy cứ đặt hạt trơ tai con nó hiệp lệch mùi Ivan ấy cả đói cứ trơ tai non trôi mau con nó hiệp lệch mùi trong hải anh on cả đói chẳng hạn cũng rất tiếp cả đời có trời tại con được hiệp lệ mùi này hình chẳng á tôi chỉ là bao nâng ớt mua ớt lạ đầm lấy mà mơn cả đời có trời tại cả nát nâng cả trời tại là ổn này hình chẳng á nơi tin đi mà sao chẳng đây mà sao bong pha ôn anh tích tiết nhóm nâng bởi vô bong pha ôn làm pi ca lê ca mà sao dạng mạnh hình chẳng á ta toàn đo vẹn mà sao rồi lỡ nhóm nóm cho ta pu pu ta đầm lấy cái áo pu pu nâng dạng mạnh ok cái áo dư ní đầm lấy pu pu đầm lấy đi và hai giờ phải chỉ tung đập riêng bằng phôi nè đầm lại pu nè ao dứt nè brand tiết nè anh brand cái nè bằng phôi nè anh ấy ao pu rồi ao đằng steel ao pu ao cha ao khmer nè nè brand cái nè nè đầm lại nè bằng phôi mơ mạ hơi á nè ao cái nè ngay nè cái nhé anh ấy cái đại mua New York nè bằng phôi nè New York nè đầm lại vía tai mình đo đập đập lại bông bông hay tung đập đập lại cái áo này phải tung đập lại nó ai phải cho đập lại tiếp đó chặt sập hệ rồi nó bông bông này chặt sập hệ rồi mới nó phải chỉ tung đập đập lại này bông bông này cái áo cái nó á chẳng ở nhầm mưa ở mưa cho bán á tung đập lại bông bông hay mưa sạch cả nát á cái áo tung đập đập lại mưa sạch cả nát pu mưa hơi á sạch cả nát kia này mưa sạch kia hay thân này kia á mưa thân này kia chẳng nhom đang ở bây giờ bong pha ôn nè đại mình đăng nè trong rô si ấy chẳng á nè hay nè cái áo bộ pet
chè phun lưu hay sạch cả nát nè nè phải cho tờ lái ôi thọt sau cho ba mà chứ bong phố nè ok lại đặt lửa tia cầu sân nè nè chụp ấy nâng tay sân nè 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 bong phố mới cái áo nè đầm lay mà ăn mà nè anh mơ tao na tờ lái chụp mà na hiện hiện pu pu quạt nè anh cái áo steel mà na na om sân cao steel anh steel miền chà miền khmê nè không đang mình ó ha nhôm trăng mờ cái áo pro cha à lâu ní mờ này pro bài pro tay cái áo nơi tin đi bóng pha ôn mờ cho ba ha ờ sạch ta sạch kê cứ là ó sạch kê á sạch ní pra đập chân năm gọt khôi này anh chăng á nhôm nâng bởi dô bóng pha ôn nhôm mến nẹ lũi ná nhôm bởi chạy hơi á chăng à vay đã khơi phân nê tha về là ó bởi có thể prap thả là ó bởi mình là ó prap thả mình là ó ok lâu to tiệt nô nô anh ấy cái áo pro ha bằng phố nè anh ấy còn là chiếc stong đa này xa à mui ní thế nâu miên à áp xem chỉ cho ra ơn tiệt chẳng á tích tiết nhóm nâng noam tơ à lại anh xa thông hay chùm rô hơi dây tớ cái áo viên rồi đấy còn được hiệp về ở miên miên cục này bằng phố nè anh ấy mui đọc riêng chiêng miên đọc riêng chiêng bơm bảy riêng nè anh ấy bơm bảy riêng mui đọc riêng chiêng nè hay sài chương có thao có đập pu pu ơi cái áo nô cái áo cho ra nó vô tàu ná tàu này á phải cho tàu lái cho ra nó bong pha ôn này nô cái áo steel ôn steel steel nó miền khao của bôi ôn à khao của bôi ôn steel steel nè khao của bôi nè môi của hai mình đọt đập riêng đây nè môi đọt đập riêng đây sạch lo lo men tên này pro á khao của bôi pro á khao của bói Dubai ôn ai mới này khao của bói Dubai tàu ọt đọc đọc riêng đây mới này khao của bói nó Dubai đọc đọc riêng đây mới sạch hay mới thân nề bằng phố mới thân nề á brand á brand anh ấy cái áo này khao của bói anh ấy steel anh tí tiết mơ bạch chân nào anh ấy kháng steel này anh steel ôn steel á ôn steel mơ là mơ cho ba ôn steel mà đấy đầm lại với nhau na miền nào đập riêng chieng miền nào cào đập riêng bơm bảy riêng luôn na steel này anh ấy bạc steel hay nè cái áo dứt nè có steel đấy nè chẳng á anh ấy steel hay nhầm non bảy chân na chẳng miền chân na miền steel miền cột tầng à tại sạch kê nâng bóng pha ôn thở thở vô tha sạch kê nâng sạch lò à chẳng á sạch lò hay lời này bắt đây đằng đào na thế bông phụ này bắt đây toàn tế lời xài chọp lại bờ tế mày nơi miền nào cái lạnh nơi miền cái lạnh cái lụa tiết á anh ấy khao của bói steel và đang mưa tầm mưa lạnh chân na tầm mưa chân na cái áo chân na nó lạnh na chứ nơi thì ní cái áo hang cái cắt á lục pu nè mi nhá lục pu ôm á cái áo cái lại cái cắt cái áo là biết sạch cái nát á nhôm đằng tơ cái lại cái áo sạch cái nát thao cái nát sọt á có thao cái đai môi trầm đập rìa chieng miệng đập rìa chieng phay rìa chieng sạch sạch á chẳng á sạch sạch à lâu ní ôn mơ tấu thẹ ai thẹ bị dú á chẳng miệng là bật lại sân pro ắt khơi bóng pha ôn chui giờ chạy đồng lấy bắt to chẳng bờ sân chưa ắt khơi chạy đồng lấy tới nhóm bật cà lại bạ bật năng sân phơi rô bật đây sân chẳng hạn đi khang sài trường à lấy nhóm mơ sài trường sân đồng lấy bảo màn sài trường á nhóm prap đồng lấy ok hạn đi cọp rẻ nữa nè sài trường á sài trường không mềm bóng pha ôn á khó ao sạch lo sài trường không mềm anh đi cọp rẻ bọc cái đá chơi mai à xế oh sorry xong to bài trường đi đầm lại cái đập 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 rìa lấy bông phổ đấy bài trường á anh ấy đập rìa chieng anh ấy pi bay đập rìa lấy bài trường á mở bài trường pi bay đập rìa á tại là bỏ cái sọt đó bông phổ á mình copy á là bỏ sọt á nó không sàn đấy ở mình copy vậy chẳng bỏ sọt nằm chỗ sọt á chẳng anh ấy tập đập rìa chieng phơi bài rìa lấy này bài trường á bông phổ á mở kê là bọn đấy cái hai tha kê lụ chấm ru vì hồ chân nam á vì hồ chân nam tới cái lụ chấm ru hay anh ấy cái đọc riêng cái đấy anh ấy đọc riêng đấy nè bằng phụ nè
nè đọc riêng chia hả mờ mờ nè ngay bằng phong chui chia cho group nè mùi phong cho group đó bánh cho group anh ấy đọc riêng chia anh ấy sốt đó sốt brand anh ấy có đọc riêng chia nè anh ấy ruột đá bị chương mình bẹt tao ở chui chương á nè mờ nè một kia cái áo cái lò lò sáu chương còn lò nè cái bộ lỡ dương tụi mới cái bộ lô bông phôi mình ở farm may call máu chẳng á muốn đang farm may call máu chẳng ở lực tụ sạp còn plan còn cái bông mà tinh mà hộp nhóm bắt farm may đang còn lại tới tinh mà hộp chẳng á anh ấy cái lụa lai long yes trầm trâu anh nhóm rùa bị đang rùa một hơi cái hơi lụa lai long á bông phôi á tay là bỏ hết xin đừng á xin á xin lụa lai long đang ăn bánh kẹo này xa tại ở đây call máu lụa lai long ấy nè đầm lay về bị cho đó là hốt đó cao sắp phê rồi nơi bởi tay hà rạp kênh chăng á bông phô nơi bởi tay hà rạp chăng vậy tha kê miên tuột tu hơi chăng á là bỏ kê chùm ru ta hô khai hô chân á mặc lại khá chạy free mong bông phô chạy mong á chạy mong à lời ni khênh tha à lời bình đăng sân á bông phô này khơi tha này hai hay là ở trong trong mơ mảnh tít tít sân ok mà khi thử lại và to nhưng mà to là xong một plate bằng phao nè xong rùa ram plate hot hot plate sân